Kazan takute bukokso ang tongo modu deborma norok nai tongo laibuma TV tini o jago phai sokpamen o para hangka bisho sondro para purbo ratonpur chini tiprasani bisingo kobang kuk no abahai kuk kobang marang pusani bial obo tam goi chini tiprasani bisingo jeta ang habu nai mani gangga kobang mano rang krei sorry mana je gi abahai ki bisna klai tongnai mang kobang kuk ani miskang ni video robo norok no khana sarai masa klai ne bisna klai tengko nogo asugi tonu bisna bai ne ekbar phano doktor mana je gi tam goi ke sudu rangni obab rangni bial bai simne chini tiprasar bisirbag deraman nukjago tini bo obahan norok ni miskang ang tubui phayo bisingo sing hablai ne obo bo tabuk bai ingyang yang phano 6 bosor ka nogo bisina kiu suti ma tongmani puila bahain kha singap kisa bono singneilen ke baksa borok no kubang mo comment rogo siyo nang khetang goi sorry hamyarong sim nanai ne phai nang khetang chubaya ne ano kubang ma honhoro call khaibu honhoro message khaibu honhoro abrok na ngo kaisana sanmo sungo ani emon chubai manan jat abahai ani condition ja ang bike second hand ti salok tongjao hingkai ani ro pocket do borang kri emne hanyo video nu prosim sani ri ro kaham bukha tongma baisang khlai tongani thangnan phainen bo osubidar tongwa ani bike khoros tongo kabang ma hasal thana nijini rang bike khlainai bike thok dawi nai thangai oma haike nai tongo ani taw sujara rang maya kho jeta ang video khlai tongmani awrani rang khoksa phana maya kho nge je nukhungo ang thango arni bo an kabang borok phosawa rang manna lamar go dini phaibru singjago nu a je jaga thangma jaga rang manna ke rang khoksa phon maya kuno jaga tisamani norok rang an ring hoya belena nor an phun bukhaya ring hoya rang bro hogla ang borang botalang ya bongro ne rang botalang ya ang ni jibon naya ingi tikesa o video khlaimene o jagan bo ang rang maya kho hani baganya ani je puro chugo 10 থেকে 20 টাকা ang ruo ingi tabu khani ro rang khoksa phono korei 150 tongo 150 da bang thorok dan nang hne titono ke chubai me bukha tongphono khorsa khurukse nor bo mili laida khorsa khurukse ni jibonno slaimano ab san tabu target ani oro jni video khaimene oro rang man kha da ang runai abudo je ang ani video kanai abro nang tisa ani je youtube rang phaimene abang jotono no runai je ko hamye tongmani abani wan chokmani biskango jodi ni man khangke borok ni bagi simi use khajinga abahai hamye sairok ni bagi ni bum kisa saiknar sini ang khara bijde brama porbo ratonpur gaborong thani no yakong puila arambo haita kisa yaslang khraksa hayong kha yau yakora yo haita agi 1992 yo hukhatini unko yethe khruksang khangke apron thekene turuk khlaine onko sawi phaimenta na ungni phaimenta ongteng ne apro phunuk jagya doctor buk khangya doctor bab ti prasa ko yana thanga ba bising long ba kese kri khotana kos kri angke te kesang khanga abon pore ungmang khangke tabuk khangke 2017 wang khangkani nabo abon se sing bari tongkha apruska ekdom bari suka angke ingko ekdom sawi himalaya gai kalai khetana ga apron thikene bisina tongmani 2017 thika bisina tongmang tabuk khangke nyangi tak 2022 singkangke prai 5 bosor haing tokha koi mas na 6 bosor tapo 6 bosor ni ke 6 bosor ni bisingo norok wasapana sonography khlainai doctor test khlainai nada naikha na jagi ang lori simali aroni tlang na mang thanga soili oron solori mai ngano oron dagar so bahai lama bi hasal gari lang khang lamang so dik thit nani abahai ki khata haita ke a somoi da tabuk bari wesin nang thanga solia inko u bari sin sikangke nang tangi naya rang puisarong kore hinga kiabo suba sulnai kore abo herokta nogo bo tupkhai chana ni ab hayo pasta bunyo thangi sao haita okay tabu su jara deraman ingangke men karan ke 6 jarawo najik manya 6 jarawo phunugui maya kaham khlai ko kaham ke nairi mayan bagena derau asul ko ko bono bolena 1990 sono ni yakung hugom onko tamri phirtan kam musuri ri phirtane yakung khurksang kha maisau ni ri phirkata yakung khurksang kha kheno apron thike dere phemani inke hotat bar liya truk khalanya 2017 sai sikang bari utongo bari inka 2017 ke ekdom kalai sukan
Gabon sai sikang nung nanya ke do nai manu na musung tutu da naya nanya da musung rang tong tutu da naya na rang kering da naya rang keri abu to rotan morok rotan sai mana no bos to bob tu rang kering naya na rang keri ngai akhir ko tu teman sesong ka acha abo falkana falye gabu jodi no ang hat ham ni ngai ada kan saya kira dong pai kya ngabu sabo dal madal sa kem kaya ko falya ta purna fali rang kere abo jaga falin na liya nijin de herno ulo busa buti kapung ma tongman bagane ba pura jaga falliya rang tongkha de nari kamu yago rang kere bagane nai malia ti prasarong bisingo omon joton se problem rang je kono jaga thangangke rang ni bagane deramani bishirbang nugago kebo phana tong thogine 6 বছর 7 বছর khalaini oba ki bisino kisiti khalaini norok ko khanamani kisiti bisino kisiu nap soja kubo angon saka oran kiwo oran chidi unkangke nokni borok ke yang ko pino singachin bisin abo eko do polti bo wishe yang to corona bo ngaro eko ko pepar tongu abo rakhang ka se bosta bo ui lai bo ui ma kiru enggak jadi besar kiro soro ma hake kiru mba ke maku okay ke khaneman khana khazan takute buhuk sam ozga ko pi tongo bin ki siti ki bene ozga ne kiwo oran kiwo onko oran siti obo karan kangka cinti prasan bisingo o ro khamya kesu koglia ang obon sai sikang bokabang ma jaga thang nai khelate sora rogo charai ka ham doctor waisa punjo phunuk jagya tam kre ke rang kre phungnan rang kre obo tam going ganga sing sikang bairan theka rang serai theka rang khati jagya rang khlanya srung jagya asal karan gachini ti prasan bisingo obono rang kre ni bagno sing rang khlanya ringya rang kre ni bagno oboti sori hamya rokhe nok sing nok hamma khlaya ko tam nai inko sori ka hamke nairi maya omake bisina klai ma tongbemen obo bufur yok nai tam khi yok nai isi sa hani khrak sang mo basi bin yakung tam kha nai ni pura somse tongma ke pura omo somse thri hamya kuthum ba kya or kuthum ba kya nai jagya mang 1990 ni theka khrak sang ma se tahu phan doctor ko x-ray ro khlai nai jagya ko bekrang da dera khata ni bage oba ki roboni tongkha apur ka hamke jodi x-ray ro khlai thik moti na je khangke da ham kamu tam bage ke rang rang sida rang or rang jing baksa kangke khasia tabu chomoi tongsini ka khlaiman purke khlaya chini borok rang tabu ajiman purka ajiman boko kahamka ajiman kangka bo sai nenge kibayo ulo oma hai suge somoy ke rang obab no kaham kori kha busabati kahama puri aba hemang taw bo dere tong agin borok se je bigrangi dera kha taw borok da ba he dera na ko klay bele na rang kabong ma khlai mano ajimano khati mano kabong ma borok rang nosto khlai ne dera nai kabong ma tong bon bagini oba hai somoy phaipuro nanyen bagai chini borok rang khati na nong te khlanya nang jora tong chini bon bagani ang tini kok oro ang nijini rang krini bagai bono ang subai meya norok thane phunugoi ne jona 10-20 tekarini subai de manno hne chang norok thani konya phayo ang je pro chugano afro kang norok no konya nanglak afro ka ni rang banang khlai manan ang bagai ang je sik sugya sik jara norok nang ma koine norane je sapan handi bono jodino him roine doctor wasi sik phon thia tong sini bini doctor no phunugoi hamya ka ba hamka aba hairang musung manita kenar jodin musung khangke bono subai manu phone number bori rwano bono subano musung khangke phaidi ano kol khadi ango phayene aba hekena sing pal mili khe ka sik doctor talang phungnan bisile nangge sasong kang maya abu kang gosin tong nong because ga nor subano musung khangke ango ga phone number khladi o borgoi mal ni musung khe number ge sar sidi 6009 41 79 20 ko number call khakin khene borok bai malai mannai norgo jaga phai mannai o jaga call khakin khene area bosai mannai inka ano call khadi borok no call khabiang kangke ani number na 6009036356 phone number call khakin khene bongro phai mannai bakka ban tam phali chi ya tam na ni ya ban khan na na ya ba ha ro bo ban na phai ban ma